Ginatos na residente sa Bakakay, Albay ang nakinabang sa mga libreng serbisyo na hatod sa Tarabangan Caravan kan Ako Bicol Party List ngunya na aldaw. Saro sa mga nagpila sa caravan, ang residenteng silula sa Ludbercasio kan Barangay 9 Poblasyon na may duwang simana ng abo asin sipon. Dakulaan sa iyang pasasalamat na naibaba na sa saindang banwa ang kan partido, ang siring na libreng serbisyo na nagtataon ng kagianan sa mga nagtitio sa buhay. Ang mga tao bigdi, seryo, dakulo na natabangan. Salamat at sa Ako Bicol, sa Dugulsean, sabang nakikita o manigita, Bicol. Para sa libreng serbisyo medikal, nagkaigwaman ng Dental Mission, local recruitment na pigpanginutang kan Sunwest Incorporated as in Tecton Global Technologies Foundation Incorporated. May libreng masahe as in nail care man. Natawag kami kay Chansa na makapagpalinig kami kang kuko, nakalibre sa Ako Bicol. Salamat sa gabos ng mga nag-sponsor. Natawa kami sa mga taga-Digi sa Bakakay, natawa na kami dakulang natabang. Personal man na pinartisiparan ni Ako Bicol Party List Congressman Attorney Jill Bungalon ang caravan na ika-18 beses nang nagsikad ngunya na taon. Well, inot na inot. Parte po kan advokasya kang Ako Bicol iyo ang tabang sa karahayan. Kaya kita po nagkukondusir nin series of Tarabangan Caravan. Tangani na ang libreng serbisyo medikal mairanita po sa mga tao, lalong-lalo na ito ang talagang mga nangangailangan. Ibig sabihin, sa mga tao na may kapasidad na magpa-check up, may kakulangan sa mga sa kwarta. So in other words, ini po pagkakataon na sinda po makapag-avail ng libreng check-up, igwaman po kita ng mga bulong na itataon libre para po sa senda. So dakulaon po na bagay ang siring na medical and dental mission para po sa satuyang mga kababayan. Suportado man ni Albay 2nd District Representative Joey Sarti Salceda ang aktibidad na personal man na inatenderan ang caravan. So kailangan bigyan mo ng insentibo, nag-ibon sa tama. So ngayon, ang dala ko dito na kung magpa-check up ka, may 5 kilos ka. Mientras tanto, 30 barangay sa nasabing banwaan ang naging benepisyaryo kan Tarabangan Caravan kan partido. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.